الله أكبر، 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 الله أكبر. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يا إخوة الكرام، يا أيها الناس، أوصيكم بتقوى الله عز وجل فاتقوه وأطيعوه، إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. Уггар хьалха весет ду-кх Делах кхерарца, Дала бохучун тӀехь нисдаларца а, Далла хастам бинчул тӀаьхьа, пайхамарна салават диллинчул тӀаьхьа. Уггар коьрта вайна оьшуш йолу меже ю-кх иза а, Делах кхерар. Делах кхерар вайга деанчул тӀаьхьа а, кху дуьненан дахарехь а вай жовхӀарш дар ду а, муьлххачу агӀор вайна тӀееана хало елахь а, аьтто белахь а, муьлхха тӀехӀоьттина долуш долчу хӀуманах мах хадо хууш а, ваьш масал дина а долуш кхечарна хьалха а, ваьш деш долу гӀуллакх а цӀена Делан дуьхьа деш. АллахӀа цу тӀехь нисдойла вай. Бусалба вежарий, тахана вай онда деза хазачу дийнан чохь ду вай, оцу шина Ӏийданах цхьана Ӏийдан чохь. Яра а Ӏийдул-Адхьа, гӀурба деран Ӏийд ду яра, вай ма-аллара а, Дала вайна ирхо елла ду яра а, вай массочу къинойх цӀандала а, вай бакъала бакъдолуш а, дикачу агӀор, цӀеначу агӀор кхидӀа некъ дӀабахьа а, АллахӀа вай цӀандина дӀадахийта йиш йолуш де ду яра, вай бахьана кӀеззиг деллачхьана. ХӀара ал-удхьияту, ал-удхьия и хӀун ду те аьлча а, إحدى الشعائر الإسلامية التي يتقرب بها المسلم إلى الله عز وجل. Иза а бусалба билгалонех, дин билгалонех, ислам билгалонех цхьа билгало ма ю яра а, бусалба волуш волу стаг а Далла герга кхин а чӀогӀа ваха йиш йолу билгалонех билгало ма ю яра. لقوله تعالى, сийлахь волуш волу, комаьрша, къинхетаме волуш волу АллахӀа ма-аллара: ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب. Нагахь санна хӀара де лара вайна хиънехь, хӀара де даздан, кхунна лерам бан, хӀокхунна сий айа вайна хиънехь а, иза бакъала дан ма ду хьуна, шу дегнаш Делах кхераран билгало гучуйоккхуш де ма ду яра. Шу дегнаш Делах кхераран билгало ма ю шуна иза, нагахь санна шу оцу тӀедагӀахь а. الأضحية سنة مؤكدة. ЧӀагӀдинчарах суннат ду-кх яра гӀурба дер, тахана хӀара удхьия бохург а, вай элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, вайна хьакхайкхийна: يثاب فاعلها ولا يعاقب تاركها. Нагахь санна и дина волуш волу стаг велахь, цунна онда ял лур йолуш, амма ницкъ ца кхаьчча, я цхьана кепара ца дина волчун къа а хьарчор доцуш, оццул чӀогӀа беркате а, чӀагӀдинчарах деза суннат ду яра. يشترط في الأضحية, оцу урс хьокхуш йолуш йолчу хӀуманна бехкамаш бу хӀиттийна, муьлханаш ю уьш йойуш: الإبل أن تكون في الخامس، أن تكون لها 5 سنوات. Цуьнан 5 шо хилар ду иза, аза аьнкал ю иза. ТӀаккха فصاعدا, цу 5 шарел сов яьлла а хила еза. والأبقار يشترط أن تكون أو تكمل سنتين فصاعدا. Амма бежан елахь а, цуьнан 2 шо кхаьчна хила еза. Вай юху, юху боху, шо ах шой, 2 шо кхачаза денош дуй, 300 кила, 400 кила тонна юй бохург дац, бежанна къаьсттина 2 шо кхаьчна хила еза, гӀурба кхочуш хилийтаргахь а. أما المعز فيجب أن تكمل السنة. Амма газелахь юйш, цуьнан шо кхаьчна билггал хила ма деза, шолгӀачу шарахь яьлла. Нагахь уьстагӀ белахь а, и даъна уьстагӀ белахь, أن تتم 6 أشهر وأن تدخل في الشهر السابع. Нагахь санна уьстагӀ белахь, шо кхаьчна бу иза, амма мегар берг а, ялх бутт кхаьччал тӀаьхьа ворхӀалгӀачу бетте бахана, вай ма-аллара а, цергаш хийцина а елахь, ненан дегӀе бахана белахь, онда а и белахь а, тахана цхьацца зимма йолуш йолу хӀума йолушехь а, иштта мегар яра боху, мегар динехь, мегар дикачу хӀуманна тӀехь Делан дуьхьа деш дерг а мегар дац, дан дезаш дерг а, уггар тоьлуш дерг, уггар гӀолехь дерг ма ду, хӀунда аьлча АллахӀа шен дуьхьа дина долуш долу дика а цхьанне дойур долуш ма вац, тесна дуьтур долуш ма вац. Вай элчано а аьлла-кх, Ӏалайхиссалату вассалам: ما عمل آدمي من عمل يوم النحر أحب إلى الله من إهراق الدم. ХӀокху дийнахь чохь а цул еза Ӏамал цхьанне цхьанна лайно йийр ма яц хьуна аьлла, хьо оцу гӀурба дер санна йолуш йолу еза Ӏамал, кхул еза Ӏамал хӀокху дин чохь хир ма яц хьуна аьлла. إنها لتأتي يوم القيامة بقرونها وأشعارها وأظلافها، وإن الدم ليقع من الله بمكان قبل أن يقع بالأرض. Бакъала а, йогӀур ма ю и кхана догӀур долчу къематдийнахь а, аша йина йолу хӀума, шуна тоьшалла деш йогӀур ма ю иза, шен маьӀаш, шен белгаш, шен тӀалгӀица а йогӀур ма ю иза, амма и цӀий, урс хьаькхна охьадоьдуш долу цӀий а, бакъала а, кхочур ма дац и оцу латта тӀе, Далла герга дӀа а кхаьчна, хьовсийша цигахь меттиг мел ю, йоккха яц цига меттиг а. Цул жима а хила тарло и меттиг а, оцу латта охьакхочур ма дац и цӀий а, АллахӀан герга дӀа а кхаьчна, АллахӀа хьуна гечдина, къинхетам бина, хьуна ял елли бен, оццул доккха беркат ду-кх иза. АллахӀан герга дӀакхаьчча бен оцу латта хьахор ма дац иза. فطيبوا بها نفسا. Хьайн са оцу гӀурба дерца цӀандехьа боху вай. ЦӀанде хьайн са оцу гӀурба дерца. Тахана ирхо ю хьуна. Тахана и синойш цӀандан йиш йолуш де ду-кх хӀара Дала вайна хьаделларг а, вай цхьа бахьана лелийчхьана. ومنها ما رواه الإمام أحمد وابن ماجه عن زيد بن أرقم. Имам Ахьмада а, Ибн Мажас дийцина ду иза, Зайд бин Аркъамас аьлла аьлла, قال أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم, вай элчан сахьабаш а, вай элчанна дина долуш долу хаттар ду иза. И элчан сахьабаш муха хилла хьуна аьлча а, шайн дегӀмашна дино бохург шайна тӀехь, цхьанна хӀуманна тӀехь хоийна дац цара, амма цхьана дикане кхочу аьлча а, АллахӀера яр ял кхочур ю аьлча а, дукха сихалуш хилла уьш оцу йолан тӀаьхьабаза а, оцу йолан катоха, чехка хьалаца тӀех ца ялийта. يا رسول الله, аьлла хаьттина цара, ما هذا الأضحى, хӀара гӀурба дер бохург хӀун ду, я РасулаллахӀ, и ял хӀун ю бохург, цунах кхочург хӀун ду аьлла, и хаттар ду-кх царна хаа лиънарг цу хаттаран жоп. قال سنة أبيكم إبراهيم. Иза баккъала а, иза суннат ду-кх иза, шун да ИбрахӀимас вайна гучудаьккхина суннат дан, и къинхетам элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цу ИбрахӀим-пайхамар, цуьнан кӀант бар бахьана хӀун ду аьлла дийца а дийцина, шен сахьабашна хьагучубаьккхина. قالوا ما لنا منها يا رسول الله, тхуна хӀун пайда хир бара те Далла гергахь цунах? Тхуна оха хӀун ло ца, тхуна хӀун хир дара те цунах гӀурба дер аьлла, шайн йолан сатесна хилла уьш. قال بكل شعرة حسنة. Элчано элира, Ӏалайхиссалату вассалам, цунна тӀехь болчу барам ша дерригаш дика кхочур ма ду аьлла. ТӀаккха а хаттар дина: يا رسول الله، فالصوف, ва цу тӀехь берг тӀаргӀа ма бу, шортта ма бу и тӀаргӀа аьлла. Шайн и ял езаш а, хӀора чо барамехь хир яц те аьлла сатесна болуш, элчано оцу меттехь тӀаккха гучудоккху царна: بكل شعرة من الصوف حسنة. Оцу тӀехь мел болуш болу цхьацца чо баьлча, оцу барамехь а дика хир ду шуна. ГӀурба дер хир ду, къинойшна гечдар хир ду а, хьуна, хьан дайшна, ахь са мел тесчарна, цӀийнан охӀлан тӀера доккха а къинхетаман дакъа хилар билгало хьагучуйоккху цо элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Ма доккха ниӀмат ду иза. Ма доккха ниӀмат ду, оцу дикане кхача гӀерташ. Амма тӀаккха цул тӀаьхьа сахьабаш ледар дитина и гӀуллакх. Ца дитина дела, шайн хьал мел гӀийла делахь а, шаьш тасабелла бахкахь, хӀуъа дина а оцу йоле кхача гӀерташ, сатесна а болуш къахьегна цара. ТӀаккха сийлахь волуш волчу АллахӀа ма аьлла: ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Нагахь санна а Делах кхоьруш волуш, Далла герга ваха лууш волчу стагана а Дала цхьа меттиг ца луш вуьтур ма вац хьуна и стаг а, цунна АллахӀа рицкъа ма лур ду, цунна ца моьттучу кепара а шорта а долуш. Оцунна масаллина валийна вайна хезна волуш волу а, цхьа дийцарехь цхьа стаг ву а, базар вахана волу а, и уьстагӀ эца, шайн уьстагӀ эцначу хенан чохь цӀа вогӀуш, цхьанхьа ваха а везна, шен накъост дуьхьал кхетта, иштта дӀакхета бахьара ахь ша волуш са аьлла, и уьстагӀ кхо и дӀахӀуш болчо а, оцу лулахойша тиладина кхуьнан цӀа лулахойшна дӀабалар. Ай лулахой ийман долуш нах хилла уьш, амма таро ца хилла церан. Оцу гӀурбан Ӏийдан, оцу гӀурбан денна, цуьнан лераман хӀуъа дина а Далла герга баха, шайн къинойшна гечдеш АллахӀ даржехь ойур дацара те шайн, шаьш аьлла сатесна а болуш, оцу кепара дикане кхача гӀерташ хилла уьш. Амма церан таро ца хилла, амма АллахӀа цхьа бахьана хӀоттийна кхеран керта дӀабалийтина кхин уьстагӀ. Цул тӀаьхьа цара хазахетаран дина долуш долу азкараш, такбираш лулахь тӀехь хезаш, оццул бакъде безаш хилла иштта, АллахӀа шайна баийтина и уьстагӀ а шайн лаам АллахӀа кхочуш бара. Амма цхьа хан яьллачу хенахь, хӀара стаг лулахо цӀа кхаьчначу хенахь чохь хаттар дича, хьанех хьакхаьчира аьлча, вайна-м ца беана цхьа а уьстагӀ аьлча, тӀаккха оцу зудчо дагадеана аьлларг хӀун ду? Хьанех, аса вай лулахой таро яцара, вайца тилла бина царна хьан беанчух тера ду хьуна ахь баийтина уьстагӀ, цаьргара хьабеха беза и вай аьлла цо. Хьабеха беза аьлла, хьабеха беза аьлча, цӀийндас аьлла, боьхар бац. Оццул ахь ма боху, хазахетар царна беана хилчахь, хӀун меха дара иза, цаьрга гӀурба кхочушдайтар, хьабоьхар бац аьлла. ШолгӀачу дийнахь базар вахчахь, АллахӀа баккъал и махраж муха волу ша оцу Къуръан чохь, ма хьахадар вайна, базар вахча, машинан тӀе вахча, уьстагӀ эца ша хаьржинчу хенахь чохь а, мах дӀабала гӀертачу хенахь, оцу йохк-эцархо лелочо хӀун аьлла кхуьнга? Хьанех, и ахь хаьржина болуш болу уьстагӀ Делан дуьхьа хьуна сагӀина бо хьуна аьлла. Бахьана хӀун ду аьлла цо сагӀина балар, ша хьан вогӀучу хенахь а, хӀара кхузахь уьстагӀий дохку новкъахь боккха хьовзам баьллера шена. И хьовзам дӀабаккхар Деле ша доьхуш Далла кӀелхьарваьккхира ша цу хьовзамах, ша шен дозаллина тӀелецара хьуна, хьалххе тӀевеана волуш волу эцархочунна Делан дуьхьа сагӀина уьстагӀ дӀалур ду ша. Иштта оцу кепара а хӀоттийна бахьана хьан хӀоттийна дара иза. Цхьа а мах ца луш, уьстагӀ дӀа а баьхьна цо гӀурба дира, лулахойша гӀурба дира, иза Дала хӀоттийна дара, иза и сурт а, оцу иймане хьаьжжина, и къинхетам хьарчабархьама, цунах цунна ял хилийта, лулахой гӀурба а хилийта. АллахӀа къобалдойла цуьнан а, вай массеран а иза. Иштта, وجعل الله تعالى الأضحية سببا لتحصيل التقوى في نفس المضحي. Дала яра гӀурба дер а бахьана ду-кх яра хӀоттийнарг а, гӀурба дийш волуш волчу стагана Делах кхераран хьал шен даг чохь дуьйна совдаккха. Товала, нисвала, цӀанвала бахьана ду-кх яра. فقد قال الله تعالى, сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлла: لن ينال الله لحومها ولا دماؤها ولكن يناله التقوى منكم. Вай сийлахь волуш волчу АллахӀа аьлларг хӀун ду? Вай жижигаш оьшуш ма вац АллахӀ. Вай охьадоуьйтуш волуш волу цӀий оьшуш ма вац АллахӀ. АллахӀна дезарг хӀун ду вайгара? التقوى منكم. Шех кхерар ду-кх дезарг, боху Дала. Дала шех кхерар ду-кх шуьгара дезарг. الله غني عن العالمين. АллахӀ массарех а зависимый воцуш, цхьа а хӀума цхьаьнгара оьшуш воцуш, вай массо а ша долу хӀума цуьнгара хьашт долуш а Ӏаш ма ву иза, вай оццул Ӏеса долуш а, вайх къинхетам беш, вай терго еш, вайна рицкъ даа а деш, вай кхаба а кхобуш, вай лела а лоьруш, вайна гечдеш, вай дохко девлча хьанна, тахана бакъала бакъ долуш боху Дала. Таханлера де а ду шуна, шуьгара жижигаш ца оьшу шуна, шуьгара цӀий ца оьшу шуна аша доуьйтуш долу. Амма аша шена герга валехь боккхуш болу ког бу шуна шена безарг. Аша и ког баьккхинчул тӀаьхьа ян йолу терго ю шуна мискачунехь езарг. Аша и ког баккхарца а, аша шайн цӀанден долуш долу дегнаш, ийманаш, гӀиллакхаш, и ду шуна шена дезарг, боху сийлахь волуш волчу АллахӀа. Бакъала сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ цӀанделла долчарах, цӀанлур долчарах, Делан дуьхьа гӀурбанаш дойур долчарах дойла вай массо а. Сийлахь комаьрша къинхетаме волуш волу АллахӀ ницкъ ца кхаьчча висина волуш волу стагана и гӀурба дезарца, цуьнан нийят хиларца, цуьнан цӀанвала лаарца, и гӀурба дийна волуш волчу стагана санна ялийла а, АллахӀа массо а къинойх иштта вай массо а цӀандойла. وأقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم.